مرحبا you guys. الفيديو اليوم انا كثير محمسه انه finally قعدت حتى اصور لكم 5 حيل للميك اب. كثير كنت عم شوفهم على تيك توك وعلى reels، كل ما بشوف من هول الحيل بقول شغلتين بيني وبين حالي، يا اما that genius ولازم اجربها، يا اما انه هيدي كيف بدها تزبط، ما معقول تكون تزبط. so قلت لحالي بما انه بدي اجربهم لهول الحيل على الحالتين، ليش ما بقعد بصور لكم هيدا الشيء؟ وهيك انتم بتشوفوا بالعين المجرد اذا هول الحيل بالنسبة لكم بيحرزوا تجربون او منيح ما ضيعتوا وقتكم عليهم. بس قبل، اذا انتم جديد بقول لكم مرحبا ويا اهلا وسهلا فيكم. انا اسمي ريبيكا، انا حدا كثير بحب الميك اب الملون وبضل البس لكم ملون كمان، بحب اعلمكم تعرفوا تعملوا الميك اب تبعكم اهين، اسرع، ب products اوفر. بجرب فوت لكم شوي الالوان على حياتكم، على الميك اب تبعكم، بعطيكم tons of reviews، project pan، بخليكم تصيروا اوعى regarding your makeup collections and sometimes vlogs، او بختبركم hacks و products حتى انتم ما تضيعوا وقتكم عليهم. قبل ما نبلش، عنا 5 hacks. We have concealer hack, eyeshadow hack, eyebrow hack, lipstick hack and nose contour hack. ما بدكم تستعملوا like, comment and subscribe، دوا جرس هون حط كلمة subscribe تما توقفوا ولا اي فيديو. وهلا خلينا نبلش ونشوف اذا هالحيل بيحرزوا وقتنا او لا. so انا قبل ما بلش صور ال intro، I did apply my face primer ونطرت عليه 5 دقائق حتى يثبت bare face، لانه I'm gonna do the steps معكم ونشوف اذا هذا الميك اب يزبط او لا. And the funny part انه I have to film the empty video من بعده هذا الفيديو، so hopefully يطلع الميك اب منيح. Bare face، ال primer ثبت. Now let me apply my foundation حتى اقدر اعمل لكم testing لل hack تبع ال concealer. By the way, most of the products اللي عم بستعملهم هن project pan. حط لكم ال playlist تبع project pan بزاوية ال screen بخانة المعلومات تحت، وكمان حط لكم كل شيء انا عم بستعمله على وجهي معكم او off camera بخانة المعلومات تحت، وين بتلاقون discount codes وكثير تفاصيل غير. رح كون عم بحط لكم all of my social media platforms, so definitely check them out وعملوا follow عليهم. so اول hack هي hack ال concealer. رح كون عم باخذ من NYX ال Born to Glow concealer، عندي shade vanilla. ال hack بتقولوا لازم نحط ال concealer كانه نحن عندنا ال shape تبع sunglasses او eye glasses، so رح احطه بهيدي الطريقة هون كمان هيك وهيك and let's blend it very well. بتقول انه هيدا الشيء بيساعد انه اول شيء بيكون عندكم ال concealer as your eyeshadow primer، بعدين it does lift the eye and brighten this area, which is something that I don't mind، وهذا الشيء اللي انا بطمح له. So okay، اللي في لكم اياه انه blending the concealer تعملوه هون، خليكم focused بهيدي ال area، okay، وعطى مثل شقله صغيرة للعين، which is not bad، بس it's a waste of concealer بالنسبة لي، لانه I don't need to apply this much concealer ك first impression to get the effect، okay، بس انه نظف لي تحت حواجبي كمان. so اذا انتم من الاشخاص يلي بتحبوا تنظفوا تحت حواجبكم بال concealer and apply your concealer as your eyeshadow primer و you wanna get an instant facelift، رح تحبوا هيدا ال hack. Personally انا شايفه حالي بالمراية وشوي على ال monitor كانه انا رحت على ski بالشتويه، يعني بيو تلجي، وحطيت ال glasses حتى احمي عيوني and I didn't apply enough sunscreen فاخذت لون. I personally don't enjoy this one that much، بس who am I to complain? Anyway, off camera رح كون عم ثبت تحت عيوني وثبت وجهي، ونرجع تحت نعمل the eyeshadow hack. تاني hack includes ورق تواليت and the eyeshadow. هيدي أكتر hack أنا صراحة محمسة إني أجربها. بس ناخد ورقة، فيكم تاخدوا كلينكس أكيد instead، بس أنا I'm gonna do it originally مثل ما هي. وآخد هيدي ورقة التواليت اتعجب بطريقة معينة. okay، already انا حطيت ال eyeshadow، حطيت ال concealer sorry بشكل لونات as my eyeshadow primer, so I'm gonna take from this yellow. So شفتوا كيف الطعجات تبع الكلينكس did pick the color. okay، بظن قادرين تشوفوها، اذا لا الكلينكس did pick up some of the eyeshadow. So بتأكد ال concealer انه I'm creasing and I'm stamping. I know this hack works لأنه شفت كتير عالم عملوها، شفتها بالعين المجردة عملوها and it was like super cool، وكنت حب أجربها. يمكن هذا ال shade ما كتير مبين، let me fold it again. and try it with the shade next to it يلي هو ال blue. هيدا بحس رح يبين مزبوط. so على ال fold تبعها it pick up some blue. شفتوه ال blue. Now let's stamp this on my lids بهيدي الطريقة. Not bad. بس أنا بدي أصور another YouTube video with this look, so let's hope ما بين كتير crazy، لأنه I do look crazy شوي. Let me pick some more، أعمل stamping لأنه حاسة في كتير فراغات. okay، بحس نزعت الفكرة، بس anyway I'm still using the same لأنه في استعمل ورقة أنا بكذا طاجة. رح كون I'm picking this. على فكرة عم استعمل Juicy Beauty Vogue eyeshadow palette 775 يلي هي my favorite Vogue eyeshadow palette من Juicy Beauty. so okay، عبيته لل purple حتى يكون more intense and with an angle لحطه بهيدي الطريقة. It doesn't look that bad من بعيد. أنا can think إنه في أقطع الفيديو، هيدا الفيديو والفيديو اللي بعده فيها. It's not bad، بس كنت متوقعتها تكون كتير أحلى. Maybe ال quality تبع الكلينكس استعملتها it wasn't the best. Maybe pigmentation تبع ال eyeshadows، يمكن I'm not pressing enough، يمكن لأنه استعملت a concealer. آخ، it's editorial صراحة. في أعمل هيك ميك اب أطلع فيه برات البيت في، بس I won't do it. قد أنا عندي جرأة بالألوان، I won't actually do it this way. هلا to complete the look، لأني عارفة حالي أحط blue، رح أكون عم بحط بقلب عيني The Electric ب Juicy من Juicy Beauty number 17 يلي هو a roller blue. رح أحط الماسكارا تبعي يلي هي which mascara معي، لحظة رح لكم أي ماسكارا. To save the look عم بستعمل الماسكارا من Maybelline يلي اسمها Falsies Lash Lift Mascara، اللي لاحظتوا انه صار عندي fall out من هيدي ال hack again. يمكن هيدي ال quality تبع ال eyeshadows، بس I don't mind it. من بعيد it doesn't look worse. حتى وقت اطلع على حالي على المراية it does look like I have some editorial look. اللي انا ماني متقبلته هو كيف ال concealer فاصل again، مبينة كأنه طلعت على ال ski. So first hack I didn't enjoy it, the second hack it's cool, it does work. يمكن كان لازم استعمل eyeshadow primer that's pigmented حتى يخلي هيك ألوان يضاينوا. So let me apply my mascara and let's move on to hack number 3. ثالث hack هي hack خاصة بالحواجب، ورح كون عم نستعمل مع ال eyelash curler. So أنا اليوم ما كبست رموش ال mascara that I did use. I don't need to curl my lashes with it. في كذا hack نستعمل ال eyelash curler، مش بس حتى نكبس رموشنا. So if you are interested في أعملكم testing other hacks in future videos. اتركوا لي هذا الموضوع بخانة التعليقات تحت إذا you are interested. بس بالنسبة للحواجب حتى نعمل the perfect arc، okay، لازم نستعمل eyelash curler، هيك قالوا لي. So أنا I have a good arch on my brows، بس God knows كم مرة أنا عملتها وطالعة شي فظيع. And you are kind enough إنك بتقولي لي أنا بعقد كيف ما كنت، بس بعرف من حالي إنه it's not. So I'm taking Misslyn Chocolate Brow Duo Eyebrow Powder، عندي shade in medium chocolate. Taking this one, I'm taking the shade يلي بيناسب حواجبي مع ال angle brush اللي بتجي فيها. Let me see how I'm gonna do it لأنه بدي الإيدتين. F my life. Okay, let's see. ركزتها هون لخلي ال monitor يكون هو F. Okay، ثبتت المراية على الكاميرا. Okay, I can see myself. Not bad. Anyway، خلينا نحطها هون تحت يطلع ال perfect arch and fill in this area. Not bad. Let's see the other side، لأنه the other side هو ما عندي ال arch المزبوط. So خلينا نحطها هيك مثل ما حطيتها on the other side. خلينا نطلع على المراية عن قريب. هيدي الميلة ظابطة، هيدي الميلة بدها شغل. بس يا اما بدكم تكونوا لابسين بالمراية، يا اما you need to be able to multifunction، يكون عندكم ست ايدين، لانه you need تثبتوا ايدكم with the eyelash curler والتاني تستعملوها. Do my brows look okay? It's a waste of time صراحة. أحيانا إنه أرسم يطلعوا غلط. وقول ما زبطوا معي عن انه هيك. هلا let me fix my brows in place using the Alvandor Brow HD in medium brown. 3 hacks down, 2 to go. الثلاثة اللي استعملتهم، وحدة بالنسبة لي don't like it at all، الثاني editorial، الثالثة waste of my time. رابع hack هي من ال hacks اللي اكثر شيء انا متوقع تزبط، يلي هي nose contour. So already انا حطيت ال blush من Makeup Revolution، the Amelia the Needs palette، وحطيت bronzing my face ما عدا ال nose. We're gonna nose contour slash bronze لانه I don't do nose contours. رح اكون عم باخد from the bronzer على هيدا ال brush من Juicy Beauty. رح نكون عم نحط brush بنص منخارنا. I think this one will work and apply a lot. فوت بعيني لحظة. And apply a lot of bronzer بس تحت نثبت ال brush محلها. Okay, like this. Let's see, let me add some more لأنه حسيت حالي إنه I didn't apply enough. أنجا أنا عم دق ال brush bronzer. هلا I did load it with bronzer. Let me fix my brush this way. عم بطلع على المراية اللي بعيد. I'm bronzing like لل maximum. Okay. What is this? What the F? I need to film another video after this one. So, heck no! Doesn't work! Let me do it مثل ما أنا بعرف أعملها صراحة. Okay. This is the only way I can fix my nose. كتير؟ Yeah, I know. Don't tell me about it. Taking the e.l.f. Baked Highlighter in Moonlight Pearls. نكزة منه على راس منخاري وبالنص to hide all of this لأنه this is not okay. It's not okay. I don't have time. I don't have time تحت أشيل كل هيدا ال makeup and do another one. فكرت حالي إنه yes، عصفورين بحجر واحد، I will do my makeup, do the hacks, it's gonna be great and film another video. It's not great. Let me highlight my face بركي بيتحسن شوي الميك اب لأنه like the nose باين كان حدا ضربني عليه. أو وقت رحت على ال ski I didn't apply any sunscreen on my nose. قبل ما نعمل testing لخامس hack، I need to save this look لأنه again I need to film. So a product that's a hero that will save any look رح يعطيني filter effect هي glowy finishing powder. I'm using Monella number 12. I know في كتير عالم ما عم يقدروا يلاقوها، so إذا بتقدر تلاقوا NYX Born to Glow finishing powder, it does work almost the same، بس بحب هيدي شوي أكتر. So I'm taking my fluffy powder brush مرة واحدة بقلب هيدي ال glowy finishing powder and buffing it all over my face, and it does actually help. هلا ال nose contour تبعي ما في شيء that can help إلا إذا I will load it with powder, but we're not gonna do that. Last hack هي lipstick hack. So we're gonna take a bold liquid lipstick قطعتيش اللي وقعناها نحطها هون. It will have like the perfect lip، يعني ال feeling تبع ال lips. انا عندي مشكله انه ال lipstick تبعي بجمع هون، so it will be great اذا هيدي الشيء بتساعدني. So I'm taking Maybelline Super Stay Matte Ink in shade 80 roller. حطينا الكونتور من natural liquid lipstick قدنا فينا، وهلا بنسكت. رح ارسم فيه شفافة وبعدين اعبيهم. فهمتوا شيء؟ اذا فهمتوا شيء اتركوا لي خانة التعليقات تحت. Oh Lord. Look. Filling the lips now. Okay, now for the moment of truth. I don't think it worked. Let's see. Really? عن جد؟ You think I look more sexy like this? No, I look so weird. I did not expect انه 5 hacks، واكثر hack لحبها هي the eyeshadow hack, but I know for sure انه it was editorial من الاول. Anyway, let me fix my lips. I'm filming a YouTube video after this. فلقتكم بهي الجملة، I know. So what I didn't like about خامس hack هي لأنه أنا اضطريت إنه أرسم شفافة like this empty space. I'm gonna take like a flat brush, my concealer, and spend like half an hour نظف هذا الشيء. Do I enjoy this? No. لو ما عندي شيء تحت اصوره من بعدها it will be okay، بس I have to film. So let me clean before I can finish this video. Unfortunately بالنسبة لي 5 hacks that were a waste of time، بالنسبة لي تضييع وقت على الآخر. إذا أنتم مجربين شي وحدة منهم and you like them, good for you. بالنسبة لي no, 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 no. Already أنا عاملة قبل a video that's a hack video، كمان ضحكنا على قصص زبطت وقصص ما زبطت، and I did share some of them that I do use in my daily life. رح لكم فيديو بزاوية ال screen وبخانة معلومات تحت. That video is old, years old، ما بعرف قد ايه. I'm gonna leave my makeup like this وصور تاني فيديو. So next week's video is gonna be an empties video since you're seeing this one. So at least I did try them. عرفت for a fact that these are not true. And unfortunately أكتر وحدة عجبتني هي the editorial one اللي هي خاصة بال eyeshadow. That's all I have to say. إذا أنتم عندكم hacks you want me to try، ما تنسوا تكتبوا لي اياهم بخانة المعلومات تحت. إذا حبيتوا هذا الفيديو لقيتوه interesting، ما تنسوا تعملوا like. كل ما بتعملوا like أكثر لل videos، كل ما بتكونوا عم تخبرون إنه هذا style of videos أنتم بتحبوه، and I will make more of it. Plus your likes and your comments كثير بيساعدوا my videos and my channel. ومن قلبي بدي أشكركم for always being so supportive and so kind. بتعقدوا. إذا حبيتوا هذا الفيديو وأنتم جداد عندي بعد مش عاملين subscribe، ما تنسوا قبل ما تفلوا من الفيديو إنكم تعملوا subscribe، ضووا الجرس هون حتى كلمة subscribe ما تقفوا على فيديو. كل معلومات خاصة فيي، كل ال social media platforms تبعي، tons of videos أنا عملتهم، playlist، قصص بيعلموكم تصيروا أحسن من الميك اب تبعكم، do your makeup actually good، تتعلموا ميك اب، تكونوا أوعى regarding your makeup collection، a lot of playlists، get ready with me، كثير قصص رح تلاقوهم بخانة المعلومات تحت، so definitely check them out. رح بتلاقوا كمان كل شيء أنا حطيته على وجهي لأنه actually they are products that I absolutely love. Most of them that I absolutely love. So رح بتلاقوهم بخانة المعلومات تحت، وين بتلاقون discount codes وكثير تفاصيل غير. بدي اشكركم على وقتكم الثمين قدرتوا تحضروا هذا الفيديو تبعي.